Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa pong programang Bicol Connection. Aldaw kitang ngunyanin Martes. Ay, ano na palang kitang ngunyan? Webis. Pangyayari, adi ay. Patras baga kita. Mayo 13. Holiday kitang ngunyan parlanse. Idil Fitir. Kan sa to yung mga kababayan na Muslim. Sharing man po programang Bicol Connection. Maantabayanan nindo about kitang 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay kan napapanood na tema ngayon aldaw. Pag-resibinin na mga report na maghali po sa tuya pong mga karonda. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi Engineer Tony Aguilar, ang sa mayang chief technician. Yan man sa information si Rodel Cesar. Sa transmitter site, Engineer Charlie Binobra. Ang sa tuyang maskuladong PSG duman si Tony Saison. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. ma-celebrar ka na wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa Endo. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta sa Endo. Santa Elena, itong ngunyan sir? Buhi, ang fiesta. Santa Austina, buhi, happy fiesta po sa Endo. Sa Pizza 15, digdiman sa Barangay San Isidro, Iriga City. Advance happy fiesta. Sa mga parantabay ta sa Facebook Live, happy viewing. Sa mga parantabay ta sa mga transistor radio, good morning. Sa mga gustong mag-participate sa programa, pwede mag-text sa text line number 0948-241-7675. Mga tugang, grabing lanit kan saldang, kaya dapat mag-inom kita perming dakol na tubig. Dangan magtaga-karigos kita saro 2 beses sa sarong aldaw, delikado. Grabing lanit kan saldang. Kulang pa tingon yan ang hangin, Sa paglaban ta sa
COVID-19, ani bang nasyon, arugan na India, ang mga tao duman. Palibasa, kulang manggayot sinda sa pagkanood sa medisina. Pati an ati kan na baka, hinaharaplas na sa hawak ninda, sa lalawgon, sa hawak, tangarig dahil magdapo ang COVID virus na ini sa sendang mga lawas. Ani ba nga ni at dahil kita ikaanggot, sorry po sa mga nagkakakan. Ati na mismo kan, yun ang pigahaplas, tangarig durulaga na sindakan sendang kapwa. Iba man niya ko ang estilo ninda sa inapod na social distancing. Pabarataan, tangarig ngayon magsuruay-suway, madistansya. Kita man ng mga Pilipino, sige magkitang didiscovery. Para dahil magduta o makalaog sa ginhawa ta o hilangos ta sa hawak ta ang COVID-19 na ini. Tama yung mga variant sa ibang bansa, sa Africa o sa iba pang lugar na nag-uugbon ang COVID-19. Kita man kung ano-ano na sanang pigpaparadiscoverita na inutan pa kan ibatang mga kababayan ang mga veterano, ekspertong mga doktor sa Department of Health para makadiscover ng panlaban ta sa COVID-19 para magkurusugan sa tuyang immune system. Ani batang kababayan nagdi-discovering magpuga nin purong gata kang nyog ihalo sa pinuga mo na malunggay. O bala ka man kung magtubod ka kaya, pero kung marahayang ka, magkusog ang immune system mo di. Nagrahay na baga, nagkakanya-kanya na lugod ang mga namamanawaan, mag-discover kung paano lalong magkusog ang immune system ta, respiratory system ta, para dahil kita tamaan ka na virus na ini. Tamaray kung mayong nagagadaan. Although may recover po, pero may nagagadan dahil sa COVID-19. Ani ba man nag-eksperimento na kan inaapod na virgin coconut oil. Naharaplas naman sa lawas kan sendang lawas. Ani ba pig-iinom, sarong kutsara after meal. Tan pagmati danin dagaro tanggal ang kapagalan, patihika, nakusog ang immune system. Pag nakakatumarisinda nin sarong kutsara sa kada pagkakan after meal. May mga nakaka-story na kukusog na. Kaya kanya-kanya ng discovery, igwaman tawa-tawa kung ano-ano pa. Pero dahil tamang po kamo kinukumbinsi. Kung ini-istoryan talang kamo, nanya ko sa India, ang mga tao duman hinahapla sa hawak ninda, ati na kan baka. Ay pambirang buhay tayo. Sa iba man na lugar, ini yung duot. Anong apot kan duot na yan daw? Yan garo Carabao grass na yan. Itong aralangkaw na manasa puro kandila ako. Pegaraalaga data, pigtuturo marma. May tanglad, kung ano-ano na sana. Dahil iniman kaya mga eksperto tang mga doktor sa Department of Health, dahil pa lamang baga nakaka-discover ng bulong talaga. Ani ba man, nagtutumar na kang ivermectin na yun, dahil taman ini yung sigurado kung sa tao ini o sa hayop ining bulong na ini. Dahil guamad na nagpapatotoo ka niyo sa mga post sa Facebook, sa social media na nagkukusog man ang immune system, ay inda. Mas maorag talaga ang mga professional doctors inguwan ng tabang sa pagdiscover ka na talagang bulong laban sa COVID-19. Idamay naman indong hagado na ang tabang kan mga ito bagang mga sa organic, itong mga sa mga doktor man sa mga organic. May doktor man ba organic o itong mga anong man sinda albularyo. Anong tama daw kaya? Malay mo itong mga nagtutubod sa mga down lang, ilugudan maka-discover para maging tablet o medisina. Mga tugang saro sa pig-uurlayan na naman ngunyan, may uurlay-ulay na data an harong ni Chunonoy na andaya
may nakabugtak da sa may gate nin pray before enter the gate. Ay, pangyayari nga niya. Ang simbahan nga ni, nagpapaskil sa luwas kan simbahan o sa Puerta Mayor na magdot-dot ka mo nin kan mga muro nindo dyan sa binditalong tubig, mangoros, bago maglaog sa simbahan para maghanap nin matutukawan. Ay, mambaga, no? Or never na magbugtak o magpaskil ang simbahan o chapel nin mga ji ka mo sa luwas. Or mga ji mo na ka mo bago maglaog sa simbahan. Maya, mambaga kayo na, no? Kung di ano dong kita, araw kayo na ang gibo ay por Diyos ipur santo. Saro pa sa figuro lay ulayan mga tugang. Ini pong si Bicolanong Senador Antonio Sani Trillanes Deport. May bagaman an sa iyang pamati na desidido siyang magdalagan na como presidente sa maabot na 2022 eleksyon. Sa hiling niya na si Vice President Leni Robredo ang paplano, pigpiprepararan sa mga panahon dangin sa mga nadadawag niya sa mga bareta, sa mga news, sa mga dyaryo, radyo as in television, na madalagan pagka-gobernador sa probinsya ng Camarines Sur sa maabot na perlian. Kaya siya kaya ibanan ang mga Magdalo Group, ano man ang Magdalo Group tapig iba-iba pa man pala ni Senador Sani Trillanes. Pigi iba-iba na sa politika ang Magdalo Group. Have decided to convey to the isang sambayan. Garon bubuluntad niya na ang sadiri niya sa isang sambayan na coalition na siya ang tambunan sa pagiging alternatibong kandidato sa lado kan oposisyon laban sa administrasyon, na kung daiman sa nangaya desidido si BP Leni Robredo na magkandidato o mag-aspirar sa pinakalangkaw na posisyon sa pagka-presidente sa nasyon kan Pilipinas, siya na sanaan na iribay. Kan sinambit ng koalisyon na siya nang inominar. Na kung saan dako lang orgulyo niya kung saan iribay. Na suportaran ka na isang sambayan na selection process. Ta si Leni Robredo nasa lindong kan na Liberal Party, iniman isang bayan na ini. Piga bilog baga ini kana grupo ni retired na to si Justice Antonio Carpio, retired na, pero itong aram kong nagmukna kayo as chairman kan isang sambayan, ano po, na kumpuesto nga ini kan iba pang mga nag-retiro naman gayod na mga dating nasa Supreme Court. Binilog ninda ini sa rason na ang grupong ini iyo ang nahihiling ninda na pwedeng bumangga sa maaspirar na presidente or pambato kan administrasyon. Yaon baga dyan itong si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio as chairman ganing isang sambayan. Si retired Associate Justice and Ombudsman na Conchita Carpio Morales, retired Ambassador Albert anong apelyido kayan? Del Rosario,
Retired Education Secretary Armin Lestro, Father Albert Alejo, and several other citizens. Na iyo po ang pangapoda na magkasararo fragmented democratic forces para mahanap ang tarayumpo o victory sa paabuto na Mayo na iyo po ang bulan next year 2022 national election. Ngunyan yan gusto ni Trillanes na siya na ang inuminar, manukon kan sinambit ng grupo. Pero may mga nagtataonin na reaksyon. Ano daw ngayon kung si retired Supreme Court Justice na sana, Antonio Carpio, ang inuminar as chairman. Out pa man lugod ngaya, iyon na ngayon instead na si Antonio Trillanes. Takon sa dunong ang pag-uurlayan, de ta pwedeng tawadan mga tugang ang brilyanteng kadunungan ani dating retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Kung ikukumpara mo kay Trillanes na inapod coward kang panahon ani dating Senator Enrile. Ex na ba si Enrile? Nagiramdaman ko ka ito kan 2016 gayo dito. Garo may query si Enrile palibasa abogado ba gani, maurago na maray mag-English, garo pulbos niya man an law, lalo na sa mga usipon na pigdadara sa pagdangog kan Senado. Nagkataon na niya ako, garo napasadaan ko to minsan, nagiramdaman ko na mga hapot man kaya ni Senator Enrile kay Senador Sani Trillanes magabat. Nas ikapalan ngayaan isinugo ni dating Presidente Noynoy Aquino duman sa nasyon kan China para makipag-negotiate o makipag-negosyar. Yung eta, ako nga ni ngayang backdoor negotiator talaga, pero di ko parawot siya kung anong nangyari. Tapabalik-balik ang sa nasyon kan China about sa issue kan Scarborough Shoal or iyon na gayon din ng West Philippine Sea na napuposisyonan na kan mga militar kan China na haros nagpapagribo na nin edipisyo sa katahawang kang kadagatan ang mga tugalsik man na ini na haros ang mga Pilipino iyon ang nagiging istanghero sa sadiring nasyon, sa sadiring balwarte. Na dahil niya magkasirisimbag susurunod-sunod na kaputan ni naging Senate President ba to si Enrile? Si Senador Enrile. Ang ginebo ni Trillanes may confidentiality sa sugo sa iya. Dahil niya masimbag-simbag si mga apot man ni Senador Enrile, madunungon ba gani? Nag-walk out. Pag-walk out niya, sige pang taram si Enrile, taday pa nakukontento, inapod siyang coward. Or talsot, or takot, o kung ano pa. Kahulugan ka na coward, or coward. Baka nga niya ako si Senador Enrile kung madangog asin mabasan mga pigpost ni Trillanes sa sayang Facebook page na madalagan na presidente. Ay ba't niya ako magkandidato man si Juan Ponce Enrile sa pagka-presidente? Baka kayang pagkakataon ang mga televisions network or simbahan na magkaigwanin mga inapod na presidential debate sa mga kandidato. Di ba niya ako kandidato si Enrile? Ang ato na naman ng debate si Antonio Trillanes mag-walk out. Ano na tayo? Diyos ko. Anong masasabi nindo? Bicolano man po baga si Trillanes. Ako mo mga Bicolano kita. Maray na niyo lugod na naglantad din si Trillanes para sa Samuya, para sa Sakuya. Tangarig tomaram na po ang sa tuyang Vice President Leni Robredo. Kung ano man anggad siya,
makandidato siyang presidente ka nasyon kan Pilipinas, na iyang pigalaoman kan na yaon sa lado kan Liberal Party, o makandidato siyang gobernador sa probinsya ng Camarines Sur, o kung talagang nakapagpalipat na po siya kan sa iyang voters registration sa COMELEC dyan sa may party kan Magaraw, Camarines Sur. Takada ko lapatian na, pati nga ni si Chunonoy na andaya, nakapagparataram na siguro dahil sa kaanggutan man, sa kapungutan, tanabibitin da siya, haros sa abuto na ning batingting kan kampana and deadline sa pag-file in transfer of voters registration ni Bipili ni dyan sa may party kan Magaraw para makwalified na magboto as in botohan sa pagkagobernador sa 2022 national and local election. Para po sa Samoya, mas maurag lugod na naglantad na niyong Bicolano tang Senador Antonio Trillanes. Nakunday man sana desidido ang sa tuyang vice presidente na magkandidato sa pinakahalangkaw na pwesto. Sa pagkapresidente, yaon siya, nagbubuluntad kan sa iyang sadiri, na siya dispuestos na magkandidato sa pinakahalangkaw na posisyon para maadresan, masolusyonan ang kadakol-dakol na problema digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Aber daw, ta si Congressman Joey Sarti Salceda desidido man na kung mayo talaga ngayang magkandidatong Bicolano, dispuesto man siyang magkandidato sa pinakahalangkaw o ikadawang pwesto pagabot ka na pirlian. Tan sabi ni Congressman Joey Sarti Salceda, ang dapat na maging ilihidong presidente kan Pilipinas sarong ekonomista. Kung mo siya ekonomista, makakatabang man siya kung paano makabangon. Tarang po nindo, ang stock sa market mo niyan, lalong nagsubasob. Lalong masasakitan na makabangon ang stock market sa nasyon kan Pilipinas. Magin ang mga inaapod na mga blue chips companies, intirong nagsukamang, nagsubasob ang sa indang pagninegosyo. So number one talaga, dapat ekonomista ang maging presidente. Kaya lang, por medyo man kaniman ekonomistang congressman man na Joey Sarti Salceda ini, binabasol man dahil kan trend law. Na iyo ang naging dahilan kung taano ta nagparalangkaw ang presyo kan mga petroleum products sa nasyon, magin ang iba pang mga utility bills or inaapod na services, as in inibang iba pang mga prime commodities sa nasyon kan Pilipinas. Kadakol kitang dapat na aradalan sa pagpili po sa pinakahalangkaw na pwesto na mapaspirar sa nasyon kan Pilipinas sa mabot na 2022 election. Aber daw, si Seto, Philip, call back, please. Connection Report. Nasa linya ko niyan, si Karondang Philip Barasina. Lip, naputol baga tabi, Lip. Pakiutrado tabi, pakidayal ulit. Lip, pakidayal ulit kung nag-aantabay ka. Bueno, yun na. Hello, good morning. Pasok ka. Lip. Ano niya ta naka-hold? Sir, paano nito pag nagko-contact si Philip, na-hold ang call niya? Digdigan lang Lip sa ano. Ayan, abala. Okay na. Pasok. Salamat, Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya. To karon linya ako, may journey stress eh. May, Pero linalog kan numero 13. iyo man agad tayaan mo na yan sa steel, tangari gumana ka. Araw ka itong nanggana sa, nanggana sa, PCS o ba yun? Yung nag-announce na may taga-iri ka nanggana? Sa Loto? Kung 101 million labi, divide 2, taduwasin na ng gana, di more than 50 million ang ginana. Kan sarong taga-iri ka. Sabi fake news. Ha? Fake news da? Sa PCS o baga da nagtapahayag? No, dahil ko man yan na eleksyon ng gana, di sa iriga. Kaya sabi ka ba, fake news. Abogad mang ulay-ulay.
O ano masasabi mo kay Senador Trillanes, may ano na baga, babantuli na desididong magkandidatong presidente kan na Pilipinas. Bahala man siya sa buhay niya. Oh. Para sa mo, bahala naman siya. Oo, basta ang mga botante mabuto sa tamang bubutuhan. Sabi ni punong barangay Weden Salvador, kana barangay Santo Domingo, di Ciudad Kan Iriga, sa yan susuportaran si Governor Mix Villaferte sa tinawan siya ni na service. Itong service na Garo L300 na hiling ko baga katubago. Ano yan para sa barangay Santo Domingo? Para sa barangay Santo Domingo. So nagpapasalamat si punong barangay. Ano yan? Apelyido kayo ni Kapitan? Weden Salvador. Weden Salvador. Kay Governor Mix Villaferte, ang masunod na congressman kan Rinconad at na nagdonar sa barangay nindanin sarong bihikulo, bagong service vehicle. Oo, kaya haloy na support na panahon, ngunyan sana siya magkakaigwan na service sa barangay. Kaya dakulan sa iyang pasasalamat si Governor Mix Villaferte sa itinawong ayuda sa iyang barangay, ngunyan na mga panahon. Mantang talagang takon pagiraraya na nagsusuporta si Governor Mix Villaferte digdi sa Rinconada area ngunya na mga panahon. Nahiling man kaya na magagayo ng mga proyekto kana gobernador digdi sa Rinconada area. Oy, maayo gayon malaban kay Gov Mix sa pagka-congressman sa Rinconada sa maabot na eleksyon ano? Igwa? Ay sabi maatras ta kung dahil man lang nga mga kandidato si BP Lening gobernador, tas yan dahil nagtaram ng dahil mga kandidatong gobernador, di maayong magabat na masuporta sa oposisyon sa probinsya. Dahil bari-bari man pagkakayang tindo ni BP Leni. Eh kaya nga ni, sabi ka ni ba, maray nang nagtaram na si Bigla na kaya na butwa. Kaya dahil mo man maintindihan kung ano talaga ang dalagan kay ni BP Leni. Ay kaya nga ni, dapat magtaram na siya. Pero ang nagsisimbag man kay BP Leni, ang sa iyang tagapagtaram, spokesperson kan na Office of the Vice President. Dapat siya mismo. Dapat siya na mismo. Oo, nabibitin na. Oo, kung ano talaga sa iyang paninindugan. Nabibitin na si Trillanes pati. Desidido pati ng presidente. Amigong Taning. Si Taning mayok man. Dahil mandaan na mga kandidato. Nabibitin mo. Sabi nga ni Cho Nonoy, aabuto na lamang ngayon batingting kan anong apot niyan, batingting. Tarang may deadline man bagay yung pag-transfer kan Kundi sabi na naman sa mga news, nakalipat na Kaya dapat maaraman na mismo, magtaram na ang vice presidente, taga-ano naman yan. Para babae baga kaya, ang babae baga, birik-birik ang isip, talawahan. Kaya rugod ka na iniisip ni BP Leni. Pag-abot ka na panahon, saka na siya madesisyon kung talagang ang sayang kakandidatuhan. Pero sa grupo ni Gubmix, kadakol na baga naglilipat sa grupo kan Team 1 Camarinesor na mga punong barangay, iba pang mga makarandidato, nagsusurusuan na baga, nag-iinutan na magsumpa sa mga mayor ni Gubmix ang mga naglilipat sa partido ni Dadigdi, Nationalista Party sa Kamsur, particularmente sa Rinconada. Malata dyan sa nabuada, duwa na sana. Utuloan po ng barangay na bakong kalyado ni Mayor Per. Dumanyanay pala sa bukid na party ka na Irigatabi, Karundang Joey. Kadakol na naglilipat si Governor Nick. Kaya nga ni. Ano ibang mga kapitan? Kaya nga ni. But sabi yun lalong nagkukusog ang grupong ini kan na Villaferte sa Camarines or especialmente sa Rinconada. Kaya
itong malaban da, garo nagduduwa-duwa. Posibleng mayong kalaban nag-iisip na umatras o umabante. Nag-ano garo itong kung sa bailing chatcha, minaabanti, minaatras. Pangyayaring buhay. Dapat ang kandidato diretso, kung madiretso, bakong suruki-suki. Kung tumang-tumang, Diko. kung laban-laban, bakong tumang bawi. Kung sa manok, na ang laban tumbalikan ay magulo yan. Ay pambira yung mga kandidato ini, digdi sa rin kunagan niyo ba talagang. Kung mayong kalaban, di marayman, sabi kan na iba, kung mayong kalaban si Gubmix, ang gagastoso ni Gubmix sa pagka-kandidatong congressman. Ikadagdag pa sa mga itatabang sa mga programa sa Rinconada area. Nako, programa sa radyo. Ay, kabali na siyempre. No need to mention. Ay, maponselo. Kunyan, good morning pala si Engineer Monmon no, sana mo Instant Trading Incorporation. Yaong ka dyan. Yaong ka dyan ki Hermanong Monmon mo. Yes, nagbakal ako din na pintura. Ayo. Good morning ki Hermanong Monmon mo. Kundi digdi karon dang Joey sa kasentruan kan syudad ni Iriga, medyo nagumok bagan bolos kan trapiko sa may sarong truck na nahagaandar sa tahaw kan tinampo. Oy, ano man masabi mo? Pating truck. Philip, ini nga una, sabi ba ni President Duterte, that was just a pure campaign joke. Panahon sa kampanya yan at saka yung biro na yun, we call it bravado. Yung bravado ko, that was just a pure campaign joke. At kung naniniwala kayo sa kabila, pati na siguro si Carpio, I will say that you are really STUPID. Grabe man Itong garo yun, itong masakay siya sa jet ski, dadaron ang bandera kan Pilipinas, pasiring sa West Philippine Sea. Joke niya man lang palang to. Kampanang yung karampanyaan, sinabi ko nga ito. Ay, mahilig mo baga kaya na mag-joke si Tatay Digong. Ay, pinaniwalaan man kaya dakan mga kalaban niya sa politika na ang gasolina nga nga kan jet ski, dahil makabot sa katawang kandagat. Ay, indo tayo. Pati na yung mga bagay na kinikibo pang kangingiritan. Kaya nga yan, mga turukhangan baga, pero joke-joke lang sa tayo. Ay, naglaban ba yan? Kaya nga tigok so suspect sa droga ta nagtumang. Yan. Nanlaban. Mayo ba yung ibang na hindi mo, pagtupak, nanlaban. Maski mayong kalaban-laban. Aragat pag itong mga tugang tang Chinoy narayaw dito sa Pilipinas na mga may kaya sa buhay. Pag yung nadakop, minsan pinapadulag pa. Pangyayari. Pinapalibre pa sa kadakol na pulto kan droga. Ito ba si Peter Lim? Sabi ba ni President Duterte na dahil siya makikipagdebate kay retired Chief Justice Antonio Carpio. Dumanda siya sa kahon. Pero doon ako sa kahon. It's not because I'm afraid of debates. Ilang debate na debate na ang dinaanan ko noong eleksyon. Ang problema dito, nakalimutan ko na si Carpio ay hindi presidente, ako. Ay, puro talaga joke-joke. Ang matras sa debate hiniling niya kay retired Supreme Court as Justice Antonio Carpio. Yung manang gata. Siya dang presidente, makikipagdebate siya kay Carpio. Pero abogado man na siya. Na garo na daw gunjo sa debate. Ayun. Kaya sabi ka ba,
Ining isang sambayan, dapat as chairman ka ni si Antonio Carpio, yun na lang ang mag-inominar na pambato maninda sa pagka-presidente. Bagay mayo man dyan na problema pagkakaroon ng Diyos. Anas man na pwedeng mag-presidente. Basta Tayo ba bagang presidential may kwarta. debate? Diyan na lang sinda sa presidential debate kaigwa ng debate, pulpugan na debate. Oo, dahil naman kahit po magparadebate kung yan na panahon na iguan ng COVID, tapos pandemic. Bako man debatean kay kuhan kung yan kan mga namamanuan, pagsakan, bulong. Talagang araw kayo ni may nagpe-prayer request na nga sa kuya. Sa bayan ko lang offering. May lab offering. Dapat tawanin yung trabaho ni Presidente Duterte. Iyo mananggad. Yung mga 3.5 na gayud o 3.4 million ang mga na-displace na wala ning trabahong mga Pilipino. Ano? Dapat yan ang matawan solusyon kung paano mabuhay ang ekonomiya sa Pilipinas. Makarecover. Makadiscovering bulong sa COVID. Paano mapababa ang mga mayor na barakalon pati ang petrolyo. Sir Joey, si Enrile, diri na yan makadadalagan ta, diri na nga ni nakaagi. Dahil na nakakaagi. Ay, pero po kung medyo makusog pa rin, nagpurti ng lumaban sa pagka-presidente si Enrile, aangato na naman kaning debate si Trillanes, sabay walk out na naman si Trillanes, ay nako, tatarama na naman yan ni Enrile. Isa kang duwag. Coward. Napapangirit talaga ako ito ay. Dahil niya kaya nasisimbag itong about sa mga query sa Scarborough issue. Tanong nga balik-balik ka sa China, ano man niya yung nangyari kababalik-balik mo sa China, teritoryo na lugod ka ng China, binabantayan na kan mga Chinese militarian sa tuyang balwarting ining West Philippine Sea. Inda tayo. Aloy na pati niya yung problema sa West Philippines. Abo man makipaggira po ni Presidente Duterte sa China. Inot na inot ang mga armas kan China mas high-powered kaysa sa armas ta. Pasalamat kita kung ang armas na service firearm kan mga pulis, AAP, sa mga brand new, saka marina klaseng armas. Bako itong Dipalito. Diba, kantsawan lang kita po kan mga militar o gobyerno kan China kung kita makipagira. Sa mga submarine, sa mga eroplanong panggera, kulang kita kayan. Ang mga soldados mga pulis kung i-compare mo, kabali na ang mga reservist, reservist group kan Pilipinas, pagsararoon pa, tapos agyon sa height kan mga militar kan China. Sa height pa lang daog na kita. Maray kung dawa nga ni agi pa sa basketball ang gira, daog man gira repirmi ang team kan Philippines. Taan team kan China, basketball sa team kan China, aralang kaon talaga. Makisuntukan man kitang harapan, tibad ang suntok ta, ang walop ta. Mag-aabot lang sa may party kan tagiliran kan Chinese, haralang kao. Si kitang buntol sa Chinese, alimpupuro doonan lang ng duwang muro kan China, ay kayan Chinese. Dahil na makaabot ang suntok pwedeng nadudoonan ang alimpupuro surusang palingon kita, tsikadan kita, daog kita. Kaya, sagot man si Presidente makipagira, tabaka nga maubos kita. Malintikan pa kita magkadaramay. Kundi, ining Scarborough sila, ilihaloy na ning isyong ini. Garo 2012, nadadangog ko na ning isyong ini. Hanggang sa 2016, medyo naging mainitan po ang debate kay ni sa Senado. Kaya nga ni naka-walk out man ining si Trillanes. Kundi, kaya ito daw, makusugo ng pagtubod ko kay Trillanes for medyo man kan na Magdalo group niya na may maray man na obitibong makatabang sa mga nangangaipuan ng tabang ng mga Pilipino. Wala ko nga ni, dahil gagamitin sa politika. Kundi sabi niya, aga-appeal siya with Magdalo Group sa pagdaran niya for president. Kundi sa iling ko,
Gano'n niya ako, pag-walkout niyang ito, kay Senador Enrile, nagkulang ang bilib ko eh. Kaya sabi ko, ining mga nagtitext na mas pabor palagod ninda, kung ma-nominate nin na kandidato sa pagka-presidente ang isang sambayan, mas maray pang inominate ninda ang sa indang chairman kan isang sambayan na si retired Chief Justice Antonio Carpio. Inot na inot. Ang qualification kani talagang pang presidente. Saka mayong pwedeng magpara ano kan bari-bari kan mga leta. Tayo ni pwedeng inaapod na eksperto kan libro ini kan lay, batas sa nasyon kan Pilipinas. Pati sa international, aram-aram ka ni. O kung sa dunong ang pag-uurlayan, kung i-compare sa ibang mga nag-aaspirar sa pagka-presidente, dahil po madidihado ang dunong ni Antonio Carpio. Tsaka, termina sa naman baga si Antonio Trillanes na they believe sa dawa si Segayo na nagiging presidente kan Pilipinas. O ngunyan, ilingunta, kung si Leni Robredo, dahil palanggad ka iniya magtaram, na ang opposition, kung magkakaigwa ng isang sambayan na koalisyon, tadaya man ngayang ano pa si BP Lini, ako na ngaya mapresentar na kan sa diri ko. Pero magibuy man ako, sabi niya. In fairness man kay Antonio Trillanes, tata niya manggiraray dalan ang BP Lini kung makandidatong presidente. Si Lini baga, si BP Lini, ang gusto man kani talagang sa pagtabang man po sa sa mga na Pilipino sa nasyon kan Pilipinas. Sa panahon na Vice President yan, pigpo-focus kan sa iyang atensyon ang tabang lalo na ngayon na pandemic sa mga Pilipino sa enterong nasyon kan Pilipinas. Kaya kung maisip man ngayon si BP Lini, bako lang ang focus para sa Camarines Sur, kundi sa enterong Pilipinas na nahiling niya ang sitwasyon lalo na ngayon na pandemic. O kaya sa reaction baga ni ni Trillanes, sabo niya man na makipagparadiskutiran sa tagapagtarampo ni BP Lini na ang kampo kaya ni BP Lini garo na man na garo pinapanginutan na ang sa indang Vice President, kundi mas maray na po lagod na magtaram na mismo ang sa toyang Vice President kung pwede lang. Takada akong lalagod na sisibot na na talaga ngaya, ma-presidente o ma-gobernador. Hasta sa nakakadaramay na pati ni Nunoy ang dayang magkataratsaran asin mabatikos sa iyang mga advisor. Pati love life kan sa tuyang Vice President, laladlad pa sa publiko ni Nunoy na andaya sa pagpa-interview niya po sa media sa sarong radio station duman sa Naga City. Magin ang mga atatman si Ibangani hali sa Kampukan Villaperti Tampagona. Si Lini talaga iyon malaban gobernador, kaya napagpara botsor no man kan mga grupo ni Nunoy na andaya na mismong nagtataram si Mayor Migay nganing Ibasco, pati nganing si Congressman Arnie Puentevilla nag-aapod sa ko. Pero ngayon, sabi ko, dahil ko mahali sa Villaferti, sa Villaferti, tranquilo na ako.
ano man tamahali pa ko para maglipat sa Indo, sa grupo nindo ni Nunoy na Andaya. Natrangkilo na nga ako digdi. Pero si iba na butsurno, araw katong mayor sa Pasakaw. Dahil niya aram na sa paghali niya sa Villaferte, may itatao sa iyang maurag na kalaban, ang Villaferte. Si Flores ang apelyido. Aki ni former Mayor Rogelio Flores. Ayan, Abel Flores ata ito. Na pwedeng laban dyan po sa incumbent mayor sa Pasakaw. Dahil itinao, sabi nga ni El Rey Villaferte, Congressman kan Segundo Distrito, gabos na hinagad na tabang ni Mayor Labas Reyes itinaomi, ni Gobmigs, ni Luigi Villaferte, mga tabang para sa mga tao, sa manlaylain ng mga sektor, kaya po ng mga project, bako lang sa infrastruktura, pati na mga sa livelihood, scholarship, kung ano-ano pa. Dahil pa pala na kontento, dahil siguro napangakuan man, o kaya huminali sa Kampukan Villaferte. O ngunyan tataanan siya sa maabot na 2022 ning maurag. Asin popular, asin dakulang pamilya palandyan sa parting yan mangkan na Milaor. O kaya nga niya ako pwedeng magbasol-basol sa mga naghali. Igwa man naglaog na kutana, naglipat na sa Kampukan Villaferte. Dahil nagkasurundo sa negosasyon, tayang palan, gusto man katong naglipat na vice mayor. Itao man itong inagad na tabang panggargastos. Kung libat na, ay kung siya, yaon na sa grupo, kang Villaferte, dapat tawan man yung panggargastos. Direkta sa iya, tangarig sa pangkampanya man, may maitao man lamang sa mga taong maharagad ning tabang. Kundi siyempre pasiguro man, bako kaman niya talagang original sa mo, kan last election, kaya nga niya, pwedeng itao ang hinagad mong assistance or financial assistance after your filing of a certificate of candidacy para makasure man nga kami ang Kampukan Villaferte na talagang ikasamo. Tawan ta kapalan ngayon yan. Siyempre pa siguro nakita ngunyan ta. May mga previous na mga istorya sa politika na sa ibang aning lugar, igwang mga kandidato o politiko na naghahagad ng financial assistance or tabang pinansyal, pag kinakaulay na dahil maglipat ng kampo, steady ka lang sa mo, o yan tabang na inahagad mi, inahagad nito sa mo, oya. So, 10 million or 5 million o kung pira pa, oya. Pag abuting oras, matambling. Pasiring duman sa kampo kan na kalaban sa politika, uyain sa ena. Raya na ang ibang mga politiko kan siring kaning mga nangyayari. Kaya pasiguro naman ang kanya-kanyang politiko. Si iba man na nagpapasiguro, money down. Si iba man na pigpapasiguruhan, file kang nangyaykan sa imong certificate of candidacy. Tabaad mangyari ang mga nangyayari kan na ibang ihimplo sa ibang mga lugar na may natataan ng mga arog kayo ng mga mas darakula pang kandidat. Pagabot nin oras nin na peryodo nin karampanya na sineleksyon, minaluyo, sadto, ibang kampo kan grupo nin mga politika. Kaya po, sayang pinapataanan ako na palang panggargastos, mga 3M. Okay man pala niya si Villaferte. Kung di naaraman, bigla na sanang naaraman, natunogan na naglipat giraray po itong vice mayor sa dati niyang pighalian na partido political party niya. Kaya sayang, sabi kan iba. Bako talaga palang niya yung kuripot ang Villaferte, papataan na ako taan na ngayon ng M. But sabihin, milyon, na panggargastos man lamang, nasayang. Dahil nga siyang niya nakasiguro kung may baga ngayon mamayo sa pagkagobernador sa lado kan oposisyon. Tapos yan daya nagngangaw-ngaw na
Dahil man siya malaban na sa pagka gobernador, laban sa mga Villaferte, lalo na kay Provincial Administrator Luigi Villaferte na nainot ng nag-piganunsya na pambato ka Nationalista Party sa Camarines Sur sa kampo kan Villaferte. Na dahil pati napapagal na magpara house to house sa Camarines Sur, asin malibot and more than 1,036 gayud ito 126 o 1,036 barangays haros dit na sa nagayod ang dahil pa inaabot na barangay haros naulilibot na kabos. Sige ang panahong ayuda dahil napapagal, sige ang taoning mensahe, speech, maurago na pati magtaram. Dawa sinasabing kanibang mga kalaban sa politika kan Villaferting bagito, kadakol na pong bagitong naging maurag. Ilingunin do, ang pinakahubin sa istorya ka nasyon, na nailir na gobernador, si Governor Mix Villaferte, pero nailing man po baganin do, ang trabaho. Maurag ang pagsirbi, sincero asin may dunong, miski magtaram, mag-English, mag-Bicol, mag-Tagalog, o baka may aram pang ibang lingwahe, mauragon dangugon po, magtaram. Garuman sa na Master of Public Speaking, maray magkaulay sa tao, kung kamunduan lang, magulay-ulay ka mo, magayon na nakaulay. Tatao man magsuba. Sa public man, kung may natribuna, mauragon magtribuna. Pero kan panon, ay luma na bagan mga estilo kan kalaban sa puli, bagito ngay bagito. Pero ang bagito na natisting, mauragon palan. O kaya ngunyan, pigtatatsaran, bagito ngay si Luigi Villaferte. Dangugon nga nindo magtaram, si Provincial Administrator Luigi Villaferte, mauragon man, madunungon man, palibasa po. May mga halangkaw na pinag-adalan, maray ang mga pundasyon sa pagklase. Diyan nindo maihiling ang talagang may dunong as in qualified na magkapugol ni na dakulang pwesto sa probinsya kang Camarines Sur. Kisa man kan na salado kan ibang oposisyon na itong mga termino pa sa nangani sa mga advisors ni Presidente Vice President Leni Robredo na an sa iyang mga advisor apo dun garapata, apo dun pulungo, bubo, uurubakan niya daang garo ng mga, sasaro-saro niya daang uurubakan na garo ng mga batag, tataramon daw yan kan sarong ilihido, asin naging ilihido, naging honorable. Dahil taman sinasabing dishonorable, kundi naging honorable. Kampanaw niyang siya, congressman. Ansaro pati duman na babaeng advisor ni BP Leni, inapod niyang angko ko da. Halaba, garo na da kudkudan, gibuho niyang garo kudkudan. Nailing mo na yan. Pang-honorable pa daw natataramon yan. Itong pigsisilusan niyang inapod niyang builit banyal na antogon da kan liberal kay builit na bantayan si BP Leni, bakong mahalin. Grabe baga po ini. Grabe ini. Pati love life pa man kan na personal naman na privado as in may privacy privado naman na pagkabuhay. Di naman dapat yan isa publiko ni Chunonoy Nandaya. Na kung pag nahihiling niya may ibog na bigotoy, gusto niya pang tsaranion. Nahiling na po nindo yan. Dahil yung sa kauyama na aabuto na daning batingting kan kampana an filing kan pag-transfer kan certificate o kan voters registration sa COMELEC sa Magaraw, dahil niya po na nahiling. Taan ang pig-applyan pala ni BP, itong mapadapit sa Philippine Identification Systems or National ID. Iba man ito. Iba man po ang pag-transfer ng residency, pag-transfer ng voting registration. So, dyan siya nagkainit. O, tapos, ang gate na naman dapig, bugta ka na yung pray before enter the gate. Ayan muna tayo, Diyos ko. Patawarong kita kan mahal na Diyos, asin kan mahal niya itong mga barakalon. Na sige pati ang ruro ka na ekonomiya.
por Diyos si Puro Santo, no, ari na daw malayas na COVID-19 sa kinaaban, ano. Milagro na lang inikan sa tuyang mahal na Diyos, kaya sige lang kitang pangaraji na sana lumayas na ang COVID-19 na ini sa kinaaban. Taintiro na pong naroroan na sa tuyang pagkabuhay. Masakit na. Kung dati-dati, madali kitang makadispone ng kwarta, may mga nadudulok na mautangan sa panahon na ini. Masakit po bagang makahanap ng madidisponiran, maging mauutangan. Tapuro mantika po eh. Dahil po kang pandemic, aros an stock market, sabi ko na nga ni, intirong nagsubasob. Ang kandila, garo kandila ang stock market mo niya na napupuspos, kalayo. Magin ang sabi ko na nga ni, mga blue chips, kung na po doon na mga companies, intiro man na nag-subasob, nagsapo nin grabing pagkalugi. Kaya ang sa tuyang stock market, garo maridipisilan na makabangon tulos para medyo mabuhay, makahawas, makaahon na sa tuya pong ekonomiya. Lalo na po, iniman na mga paramdam kanibang mga senatoriables na dapat mag-isip ang gobyerno kung paano maamyendaran ang rice tarifications law, tayo rakbandakan mga parao, mga garuda pinamating dilubyo kan rice tarification. Igwa naman pati si Senador Cynthia Villar, ang author kayo ni, ninpig taram na kung ma-open sa bangko, marida ko ng mga parao ang mga nagtitiyos na Pilipino para sa pag-openin na bank account sa bangko, igwang 500 pesos kung Mayo. Kaya dapat nga papabaon sa mga 5 pesos hasta 10 pesos ang pag-open account sa mga bangko. Pero ang pagkuata po ng National ID sa Philippine Statistics Authority, tinataan kita ng pagkakataon kang gobyerno na kung Mayo kitang lamang na ATM account sa bangko, pag nag-apply ka ng ID sa Philippine Identification System, ining National ID, tataan ka pong pagkakataon na makapag-apply, makapag-open ng bank account sa Land Bank of the Philippines. Kung digdi sa area ka, diyan ka dyan ka sa Land Bank of the Land Bank, ma-open kan sa imong ATM card or savings account. Gararo ka yan. Pero libre. Zero balance kung apo doon. Di ba? Zero balance. Mayo kang babayaran eh. Zero balance. Pero forever na may bank account ka or may savings account ka or ATM ka dyan po sa Land Bank. Pero malat ka mga 2 to 3 months siguro. Pero at least, ka na gastusan na mag-open ka ngaya, dapat igawa kang 2,000. Sa ibang bangko kasi, ang pag-opening account is, lalo na kung savings account, garo may 2,000 na requirements o 5,000. Pero dahil ko lang sure kung ang exact amount. Pero digdi sa magayon na programa kan na gobyerno ni Presidente Duterte para sa National ID System, so mga mayo pang bank account sa Land Bank, pwede mag-open. Libre. Oh, di ba? Ani ba man ang mga senatoriable kung ano-anong mga pasabot na dapat pababaon ang presyo kan karning orig, tabangan ang mga hog raisers na mapautang ng puhunan para padagos na magataman orig. Tapos ngunyan sa nanindo nagkakairisipan na dapat kaidto pa. Para po na resolveran ang problema sa ASF, nagdiscover ang gobyerno na bakuna para sa mga urig na dahil natamaan ka na African Swine Fever para din nagparataas ang presyo. Pero why? This time na madali na naman ang filing of Certificate of Candidacy. Panahon na naman ng karampanyahan, di eleksyon. Panahon na naman ang pag-agad din doon ng boto. Uy, pa kung nagkabarasa dyan ng mga senador na kanya-kanya na naman napasali para maging gwapo asin na magayon sa paghilingkan public, lalo na sa mga nagtitios. Pero dahil aram kung sincero ka mo, ginigibo lang inindo para ipamati sa mga tios na naman ng mga Pilipino.
na kamo yaon sa senda ang pagtabang nindo. Pero why? Na di man nindo nagigibo, puro man kamo house, puro man kamo istorya, puro kwento, na wala namang kwenta. Aber daw, tamanap boy daw muna kita. Anora sa RPNDCK ay 10:35 in the morning. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama. Ang sagot dyan, pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi, Buhi Pharmacy, asin Farmacia Nazarea, Baaw, Baaw Pharmacy, asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa.
Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Kalayugan ko maning good morning ang sa toyo mga Facebook Live viewers, si Mayor Jeep Bisinyo ang sa iyang tugang nag-watching. Good morning si punong barangay Seni Bisinyo. Good morning sa indo dyan sa Bao, Camarines Sur. Si Idol Engineer Aris Hermoso, yaon dahil sa sarong nindagaro tabang-tabang o na sa paglinig ka na rong ta holiday man ngayon yan. Ang spokesperson na mabuot kan DPWH sa 5th Engineering District. Oy, good morning Monkey, Engineer na Nilo Salazar. Nabo Camarines Sur. Sa staff kan district office ni Congresswoman Josal, good morning. Nag-watching man sinda dyan sa Aroni. Saka si Ate Marie Baldosa Quadrante, palayugan taning good morning. Taigwa pong programa ko niyan si Teacher Josal duman sa mga displaced worker, mga OFW, mga nagkawaraning trabaho na igwang slot for 150 person para mag-adal ng driving. Mahal po baga ang pagbayad sa mga accredited driving school kan LTO. May 12,000, may 10,000, may 11,000. Bago ka makakuha nin student student license, bako pangaligay dyan license talaga ang student Garo lang, authorization na pwede ka na mag-drive kan bihikulo mo, depende sa code, na permi ka dapat may kaibanan na sarong professional driver. Pero kung mayo kang certification na ika nagtapos din school, driving school sa mga accredited, dahil ka makakakuha. Igwa man ang LTO po nin baratong bayad sa driving school ninda, pero by batch man lang. Dahil man po pwedeng surusuan na or dakol na bilang. Garo 15 lang kada batch. Pero may bayad na minimal. Bango arog sa mga private na mga driving lesson or schooling na medyo may kataasan ang bayad, lalo na sa mga private. Pero magayon pong bareta na ang opisina ni Congresswoman Josal Portono and former Kong Sal Portono
mataong tabang, libre. May allowance pa nga ni po gayod. Para sa bubuksan hindango niya na maabot na simana o baka pitsa 18, mag-start na. Sigun sa ko yung impormasyon na na-receive. 150 po ining slots para sa libreng pagpapaadal nin driving. Lalo na sa mga nagkawara ng trabaho, hanap buhay. So mga OFW, so mga rayaon sa ringkunada ngunyan, at least mag-aadal ka mo ng driving, makakuha pa ka mo ng lisensya sa pagmaneho dyan sa LTO. Pwede pa ka mo maka-abroad, pwede pa ka mo magtaga-kayod-kayod. Kung may service vehicle ka mo, makakadrive pa ka mo. Dakulao na tabang po yun eh. Kaya kung may time ka mo, magpalista na ka mo dyan sa district office ni Congresswoman Josal Portono, San Roque, Nabua. May mga requirements po yun eh, na hagadon po sa sendo. Ano po? Hey, good morning kay Venus Prestado, Bungais is also watching. Ramon Gomez Valenzuela also watching. Thank you, sir. Si Hermanang Michelle Pasiti of Naga City, she is also watching. Si Jan Wilton, ang sayang aki. Si Josel, si Rosel, good morning. Ayaw palang sabu si Rosel. Good morning, ingat ka dyan eh. Kay Hermanang Monica Periki, sikat-sikat sa Limassol, Cyprus. Nailing ko sa pig-post na news kan TV anong maninda duman news in-interview siya habang nakapila, halabao na pila. Siguro niya ako palaog siya sa trabaho niya or schedule ito kan aldaw na siya babakunahan. Garo pigasaro-sarong pigi-interview sa mga tao duman sa Cyprus na mga naka-star. Kung ano man ang masasabi sa government kan pag-asikaso sa mga tao laban sa COVID-19. Palibas ang tataramong kan mga Grego dahil ko man maintindihan sa sinyalis lang ni Hermana, garo na intindihan ko na kung kumusta man nga ang gobyerno digdi, yan sabi niya okay man nga ang mga programa kang gobyerno sa Limassol, Cyprus laban sa COVID, lockdown nga ni kahit itong aldaw gayud na ito dahil malagi increase ang COVID cases sa Limassol, Cyprus. Pero nga dagdagan ang mga health workers, dagdagan itong mga doktor, mga health workers na nag-i-inject, nagtuturok nin vaccine, bakuna sa mga tao duman, tangarig bakong araw nga kaning sakripisyadong sobrang laba kang pila, mainit kon mag-uran pa, imbis kang nag-iiwas sa COVID, di ba? Bigla kang kalinturahon, magkaigwa ka lugod pulmonya, saka babalad man sa sobrang pila. Kaya gano'n niya ako okay man si simbag niya. Sa sarong TV reporter kan Limassol, Cyprus, na nag-interview kay Hermanang Monica Periki. Anyway, kako congrats ta bihirang mai-picture or madalan an sa imong araw kaya na saro ka sa napili, bibihira niya ako yan, kaya unra mo yan na na-interview ka, mabibisto ka na niya ako kang presidente kan Limassol, Cyprus. Siyempre proud man niya ako kami sa imo ta ako nga ni day pa na-interview kan mga television network digdi sa Pilipinas. Kaya daw mo pa niya ako niya ako taga-radyo na. Anyway, good morning kay Mr. Rosie Alvaro Borromeo. He is also watching. Maray na aldaw Sir Joey Lim sa kangamin na staff ka RP and DCKI Iriga City. Thank you so much, sir, for watching. Si Mrs. Rosita Rumbaon Neri also watching from Davao City, pero mga taga-Irigaman sa Nasindano. Yan, ano po? Bueno, oras 10 minutes before 11 o'clock in the morning. Mga airlines pala, may mga airlines na gusto na mag-declare ng bankruptcy dahil kang pandemic, ano ha? Ay nako, Diyos kong COVID adi.
Talagang mating-mati po ang kapagtiusan, kagutuman sa panahon na ini. Diyan man sa Naga, ang barita ta, ining Mental Health Ordinance, Canaga City, nakabot na po da sa kaaraman kan Bicol DepEd Regional Director Gilbert Sadsad kan magbisita sa siyudad kang Naga. Ang naipasar na Mental Health Ordinance sa sinabit ng lugar na nagmamaot man na mabawasan asin na tabangan ang mga kahubini santang estudyante na apektado po kanina po na modular learning system. Taaram po nito, may mga nakukuha kitang barita, nababaritaan ta, na igwang nag-suicide dahil po sa nasasakitan kan modular learning. Mas gusto kaya kan mga kabataan tang inapod na face-to-face learning, di ba? So, kaya dapat po matabangan kang gobyerno ta kung paano po magin kan mga eskwelahan, lalo na kan mga teacher na itong mabawasan ng stress, na day ma-depress ang sa tuya pong mga estudyante, na day paka grabihon ning istrikto sa mga assignment, sa mga simbag na ibinabalik sa endo na mga materials na kinukuha sa endo para at simbagan kan mga estudyante na kung day ka ngaya maka-exam o kung ano pa o kung day makasabit yung mga project, day makakapag-exam. Ito bagang bawasan ta po ang sobrang istrikto kan mga policy ta sa panahon na aning pandemic ta. Ribukado po magin ng mga magurang. Nagahangal naman Taros pati magurang naobligar magbakal laptop, cellphone, makapag-participate lang sa online class. Ang sa indang mga aki, nagungurutang, napipresyur, sobra. Pati pagkabuhay. Kaya dapat po, please, sa party kan DepEd, sa mga estudyante, sa mga teachers ta, please, dahil pong gayo pagka-pressurean sa tuyang mga magurang, lalo na sa tuyang mga estudyante. And magayon man po yung ordinansa ngayon dyan sa party kang Naga City. Lalo na po na nag-aatubang kita kan sinasabing coronavirus disease sa nasyon. Si Director Sadsad po, personal na naka-atubang as nakaulay mismo si Provincial Del Rosario na iyo ang author kan sinabit ng ordinansa kana magbisita sa Naga City. Naipos pa nga ni Daakan Konsyal sa iyang Facebook account ang ladawan nindang duwa ni Sadsad na may caption na rare change. Sigun pa sa opisyal, sinabi kanina tulos niyang ipinaliwanag kay Sadsad ang naisipan na ordinansa asin kung papaano po ini makakatabang sa ahensya. Nangako man si Sadsad na maipaabot sa mga baratokdo ang ordinansang ini na dakulang tabang para makaiwas sa depresyon. Ang mga aki asin maging ang mga baratokdo. Ngunya na may pigatubang po kitang krisis sa salud, lalo na ini pong pag-iwas ta sa pandemic. Sa Klaukan Mental Health Ordinance Canaga City, nakaabot na sa kaaraman po kan Department of Education, Bicol. Mga tugang, ang pagbangon sa krisis na dulot po kan pandemya ang pamibi ngunyan, pangajion kan Muslim community katakod kan celebration kan Eid al-Fitr o pagtatapos kan Ramadan. Kadakol mga Muslim
sa Bicol, maging sa Naga City. Irigay, guwaman ako na iling na Muslim digdi na ani ba dyan, dating taga Marawi, ani ba, nakapag-parehistro na, mintas na niba, konsideradong bakwit. Asin nagalaom na makabalik pa man sa sendang dating syudad. Kaya mang kabilang po sa pangaji, panalangin, pamibi kan mga Muslim, mapadali na ang rehabilitasyon kan Marawi. 2017, kan mangyari po ang gera na dunarman nagkapera pong bulan. Kaya ang pangaji kan kababayan ta mga Muslim, pagbangon po sa krisis asin Marawi rehabilitation ang sa indang pangajion sa indaman pong Allah. May His blessings always shine upon you. Sa mga brother Muslims, sa mga kababayan tang Muslim, sa pagsilebrar ninda kan Idul Fitr, sa pagtatapos kan Ramadan. Mga tukang, inabot naman ako nin oras sa pamamaaram. Sa pangarangkan sa kuyang mga pag-iriba, Sindaraki Bayubo, Philip Bagasina. Sa information niya, duman si Rodel Cesar, si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Kaya lang garo halidingon yan, ano? Baka day maglaog si Ma'am Kayla. Yaon man sa transmitter site, Engineer Charlie Binaobra. Si Riman po si Tony Saison. Yaon man si Sir Tony Aguilar, Chief Technician, ang sa kuyang partner digdi sa technical side. Salamat sa mga Facebook Live viewers, sa mga nagtaoning reaksyon, sa mga parantabay ta, nag-participate. Kami po nagpapadyos mabalos, ini po si Joey Habanalim. Salamat tabi kan sa indong pagantabay, mapasatoya. Pirmi ang biyaya kan mahal na Diyos, pirmi kitang maglikay. Mag-iwas kita pirmi. Nadaemang kita mahawaan kan inaapod na COVID-19. Salamat, standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN Patrol